Wel, cu inversion di mas di 13 miyon di florin, e proyecto di embeyecimento di caya principal ta den su fase final. E director di DOW a amplia mas dos plaza cu tambe ta parti di e inversion aki. Despues di un temporada largo di espera, nos tur por ripara un cambio positivo den centro di ciudad. E proyecto aki ta inclui dos plaza cu den cada punta di caya principal, Plaza Daniel Leo y Niki Habibe, ta den su fase final. Director di DOW ta informa cu despues di varios retraso pa e entrega di e proyecto aki, por fin tin un fecha final pa e entrega di esaki. Conhuntamente cu un trabou extra di parti di e compania encarga, esta Mandraka, pa entrega di e proyecto lo mester tuma luga dia 21 di november proximo. Di Zandstraat, e caya pariba di Djispis, cu ta den La Granja bin Zuid. Bay yega na Djispis, awor a habri ayera pa trafico bek. Y tambe nos a habri caya Nieuwstraat, parti di Acme Store bay pariba pa Adriaan Lacle. Tambe awor a habri, como bin abou, lora bay den Columbusstraat. Pero si, loke ta trata e parti Nieuwstraat, dilanti Radio Shack bay ariba, ta sera ainda y tin algun detaye cu tin caba cu ne den curso di awe tardi pa mañan nos por habri pa trafico normal bek, cu nan por bay den Columbusstraat y pasa rond di Plaza Niki Habibe, cu caya Ingeniero Roland Lacle bay direccion di Paradera. Un otro trabou cu ta tuma luga pronto ta e extension di riolering for di Caya Grandi bay Wilhelminastraat. Anto, esey ta den Ooststraat, unda e caya patras di Niki Habibe, cu ta bay Zuid, un pabou di Columbusstraat. E caya esta bay ta cerrando pronto pa nos tira un liña di riolering y den conecta ariba Wilhelminastraat. Borchinan nobo ta cla pa instalacion di diferente caya a ser modifica den centro di ciudad y di manera aki por finalisa cu un proyecto di siguramente lo duna un bon bini na temporada di fin di aña.